Hi Kepopnesia, welcome back di channel kesayangan kalian. Kabar mengejutkan datang dari Song Jong Ki. Aktor top Korea itu mengumumkan kehamilan kedua istrinya. Wah, selamat ya buat keluarga kecil Jong Ki. Sebelum mengungkapkan ke publik, Song Jong Ki dan Kathy telah membagikan kabar gembira ini pada keluarga dan teman dekat mereka di Kpopnesia setelah memutuskan menikah dengan aktris Inggris bernama Kathy pada Januari 2023 lalu, di bulan Juni 2023, Song Joong Ki mengumumkan kelahiran putra pertamanya. Anak laki-lakinya lahir dalam keadaan sehat. Kelahiran babynya membuat Song Joong Ki bahagia dan bersyukur. Meskipun udah punya anak, tenang aja, tingkat kecakapannya Jongki nggak berubah kok, masih tetap kece, iya nggak? Son Jong Ki dan istri lebih memilih menghabiskan waktu di Italia. Pulang ke Korea hanya sesekali kalau Son Jongki Ki lagi ada proyek Eksponensial. Sejak nikah, kehidupan Son Jong Ki jarang tersorot kamera, apalagi sekarang ketika dia udah jadi ayah. Son Jong Ki dan Kathy lebih berhati-hati ketika bahas soal putra kesayangannya. Dirinya berharap agar babynya nggak terungkap publik. Karena Nayan Sonjongki punya banyak pertimbangan dan kekhawatiran. Tahu sendirilah ya netizen kalau udah komen pedesnya kayak gimana. Kira-kira anak keduanya nanti cewek apa cowok ya? Kalau anak pertamanya bibirnya mirip Sonjongki, terus anak kedua nanti mirip gak ya wajahnya sama Sonjongki atau mungkin lebih mirip Katie nih? Gimana? Tulis pendapat kalian di komen ya. Oke, kita doakan yang terbaik buat keluarga Son Joong Ki Berikut info terupdate tentang anak kedua Son Jung Ki. Buat dapat berita terupdate lainnya, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah. Thank you for today, see you and bye-bye.